Pasupasu hami be, pasingkop nami be, adong ma hapogoson, horas i dohot daging i, sai tongtong baen gogonami manahan di ulaon. Tulang, tulang, ganup hami, asa hami manghaposi. Hamu ale angka na pinarhamaol ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas, alai ndang tama halak Kristen marbagas songon na so tumanda Debata. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruanhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung i ditompa Debata jolma i, didok ibana ma, ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i baoa dohot boruboru nasida dibahen. Alani i ditadingkon ni baoa i do amana dohot inana, patomphon dirina tu ni olina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakkon na ni olina, ia so ala ni parmainanon, na pangalangkupkonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halambohon, dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukkon parasinirohaon dohot habasaron, dohot haserepon ni roha ma hamu, masipauneunean ma hamu, dohot masiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggaihon, dohot panginsahion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus. Asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, si Herri Mardame Gultom. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Epa Juliana Simanjuntak na niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, Jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu, ibana paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Dohot di ho ale inang Eva Juliana Simanjuntak, niririk ni si Herri Mardame Gultom on, bahen dongan na saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Herri Mardame Gultom on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Antong masilehon tangan siamun ma hamu, paboa hot ni padanmuna.